horas saloma dihita saluna adora sutabige turpu jamita jumulu mata pasada rohata martanyang mahita asini roha madihamu do dame nasian debata ama dot sian Tuhan Yesus Kristus imana mangaramoti hamu saluna amin. Diamu do masa persiaon songon turpu jamita pertanyaan epistel minggu rogate 14 Mei 2027 imana tersurat di Jona 2 ayat 1 di ayat 10 sonoma didok disi. Dungi di paro Jehovah masada ihan raja asa diboduk si Jona. Jadi di bagas sabutuhan di iham masih Jona toluari tolu borngin. Dungi martangi yang masih Jona tu Jehovah di batana. Sian butuhan di ihani. Jala di dokma. Juju dua sian hagutaki tu Jehovah. Gabi dia lusibana au. Sia butuhan di perbeguan au mangangguhi. Ditangyo kodo suaraki nunga direokon hoau tu bagasan lung tu bagasan pusu-pusu ni laut gabe pusak makalianyau sudi akka obak mi do galubang mi mangalukupi yang guau nunga hudok nungau baliau siat julu ni matam alai tahe ulahakku dope mamereng dopak joro habadiau mi nungan yan dihalianya ka ai kiau polatos hosakku lumi pasapa-sapa kau sirabu do alik tu ulukku nunga mangkorau sak tubonan yakka dulu racang-racang di tanope nunga tarsordak umaliangau ro di saliring dililingna alai di panakoko ngulukku sian godung ale Jehovah di batakku uju madate hosaku di bagasan Jehovah mahuingot. Jadi sahak matanya kutuho tujoro ni habadiau mi alai halak namar soba tugana-ganaan si pautoto imana manadikon hasonangan nasidei alayang guau mardongan suara puji-pujian au memilih tuho gararokku do nahupar baga-baga Jehovah do napuna hatuaon ima sahana dia mudo ngasa porsiaon yado didok sada danak sekolah minggu tunatorasna mang to makna dan mulai sadario dang ulu biau marsikola minggu alana di parsikola minggui margaus do kakak guru sekolah minggu ini mana bahasa doko songoni amang inna omak na tu anak kono ido dah pargaus do guru sekolah minggu ai do si Jona di walok ko tulau jala masuk tu butuh ni ikan dia to hoi taktik kosi ina sekolah minggu madok omak nak diceritani mana soalnya gini-gini siang guru-guru sekolah minggu dungi dia lusi natorasna dak danahi toho do inyan yang gue tidak dana kau memang dang yakin au masuk si Jona tu laut jala dibodu ihan raja inna natorasna alai duku suku padita woto maalusna taringot tu nama satu si Jona sasitong na nomor gaus toho do ini na dia mudo ngasa porsiao sian baga sabutuhan di deke ihan raya
dosi panurirang Jona juju tu di bata di bagasa tangyang. Buasa boi bana bawa tubutuhan ihan ala disuruh di bataro ibana tu hutan ini pelau manitikon ni di bata mida hutan i alanya kahajahatan ni nasida na niula nasida di pangisi di hutai alai gabe mabay tarimas di bata ala dang diului si Jona baga-baga manang paritani di bata na tu imanay gabilau nga nama purus tu Tarsis. Jadi di bagasan inganan na hulong dibutuhan perbeguan si Jona martanyang tu di bata ala dirajumi rohana do nakpe nang dialo dang lau marhite persuruan di bata ale anggo di bata tong do marpangulahi rohana parde ngebasa ibana ido dirajumi si Jona jala dirajumi rohana do molo di bata si tangion tangia jala naulu mangalusi jaka juju na angguk-anggukna nakpe sian inganan na hulum holan sian akadongan jala dau sian bagas joro ni riwata alai dirajumi rohana do molo dang gabe tarabat tangyang nai suara na juju tu riwata dang alani bagabe mengabati dang habatan mananga hape suara na juju tu riwata nakpe diinganan na suding na buni alai toktong do ditangio dibatai suara na juju tu ibana lasom manang nagabe si paingok dihita manang di dia pehita jala mananga hape namasa di bagasa parguluatta naradido di bata manangyon jujuta manang tanyakta dumi namahi dia mudong asa porsyaon sian fakta kejadian pengalaman pribadi manang pengalaman halak pehiado terjadi suatu peristiwa yang tidak mungkin selamat gabi bui selamat alania hadu sasitong mulu sian logika dan mungkin selamat bina alai budu selamat ala nadi jodoh Tuhani di soma hita na tok pasomal somar diri lahu maju Tuhani marhiti tangyata manang spontan do kita madok tolong Tuhan bisa terjadi tadda halonganan mujizat lahu membantu menolong kita secara refleks bekerja sama dengan pikiran doktor dita gabe menyatu ma doktor dini debata itor boido sekejap tarida tadda halongangani diselamatkan kita alanya harus asitongna secara refleks bekerja antara pikiran ijolmai doktor dini debata gabe menyatu di bagasa to dini debata alana ngulutta namar haroroat di sian hosa ni debata benado di sada Musa sada dungi diulusot debata ma jauh ma hosa hangluat tu bagasa ibuna jadi secara refleks de rupani molo jolma na meju Tuhani itor ditangi hodo ala debata do nagabe hosa ni hangluan nama liu dia mudong asa porsiaon na so hapikiran do pabainan di bata tu hita akan atino panau dangarong na so tarpatu pa di bata guru do ngibana do sudena asa gabi fakta na mangulu na benar ma terjadi peristiwa ni si Jonaon satu sadarion dan gabi suku-suku behita tu hitaon son halak parise manang akasi goto surat nama jalo tadda tu Tuhani dibain akka teori-teori parbinotoanna jala malus ni ganup akka hatani di bata nang ditangihon
molo pursia di dibata marhite Kristus Tuhani. So dia pe ancaman naro di tonga-tonga ni mulu molo refleks doho maju guarni Tuhani di bagas tangyang. Selamat doho. Malua doho sian akka parmarani. Dak pola be luluan teori kemungkinan fakta dalil lau mendukung kebenaran. Memang saya didului jomba do secara kemungkinan, secara sains, do cara-cara na asing, sian ilmu fisika, ilmu ekonomi, manang teori kemungkinan di peristiwa ni si Jono, diperbadikom me, toho do ini ceritai, iraso yakin do nasida, marhite na tersurat di mulai saat Jona sada satu Jona turu. Jadi dia mudah ngasa porsiawan di peristiwa ni si Jona pesearong do kita madok kemungkinan si Jona adorang so di dabu tu lauti nunga diperlengkapi ibana tabung pernapasan manang nunga mati si Jona waktu di tahun ihani ibana tu darat alai di pangulu di Batama musik inna hita lau mengaluli ke teori kemungkinan. Alani dia mau ngasa porsiawan si tangi hot tangi yang do Tuhani. Di nama BG akka jujutai anggu tai molo adong do keyakinan imat tu debata tutu Tuhani pe secara cepat deh mengambil tindakan lau peluang kita. Jalan marhite di hamo kadonga sa porsiaw. Alaina jelas perlu ingotot tatangan ni dibataro na mangurupi si Jona. Ikolo moni rohani dibataro na sao. Dalong nabuy martabuni siya narupan ni dibata. So ni do nang kita ala asin ni rohani dibataro na paluog kita siya hagugutan. Asal mata ju ibana di bagasa tangiang tadok ma so na ni dok ni panurirang Jonaon di ayat 10. Alayang guau mardonga suara puji-pujian mau mamilihu. Gararok kudo nahu parbaga. Jauh baru napuna hatuaon. Buhado hita. Ahado si bainota. Ulat tangiangi masa ada komunikasi. Si bainota tu dibata berupa ungkapan syukurta bermasmur puji-pujian so nabi nain si David na di bagasan hagugutan na buita bereng di pesalmen 100 tulbusia ya saya ada 110 alani pos maroham juma Tuhani ditiki hagugutakko juma Tuhan ditiki lasni roha asa ditanihon jala dialusi nasa na pinangido ni roham ame martanyang naita ali Tuhan di bata amanami marhite-hite Tuhan nami Yesus Kristus tanyong mapangiduan nami on marhite jamita na kubigi hami asa toktong do hami Tuhan martanyang majuho ditiki hagugutan ditiki lasni roha ditiki manangah hati Tuhan ikon ingok do hami majuho atong bay mahatami nagawi bohal ni partodion nami tanyong pangiduan nami Tuhan di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin. Shalom horas ma dihita saluna. Selesai.